Feria I sexta, in passione Domini. Salve, sum Nelson Medina, ordinis predicatorum. Eces lexio santi Evangelii, secundum Ioannem. Tum ergo tradidit eis illum Pilatus, ut crucii figeretur. Susceperunt ergo Iesum, ed vaiulans sibi crucem exibit in eum, quidicitur calvarie locum quod ebraice digitur Golgota, ubi eum crucifixerunt et cum eo alios duos, inc et inc, medium autem Iesum. Scripsit autem et titulum Pilatus, et posuit super crucem, erat autem scriptum, Iesus Nazarenus rex judeorum. Unc ergo titulum, multi legerunt judeorum, quia pro pecivitate merat locus ubi crucifixus est Iesus et erat scriptum hebraice latine grece dicebant ergo pilato pontifices iudeorum noli li scribere rex iudeorum sed ipse dixit rex sum iudeorum respondit pilatus quod scripsi scripsi milites ergo cum crucifixissent iesum acceperunt vestimenta eius et fecerunt quatuor partes unicui cui militi partem et tunicam erat autem tunica in de super contexta per totum dixerunt ergo ad invicem non cindamus eam sed sortiamur de illa cuius sit ut scriptura empleatur dicens partitis sunt vestimenta mea sibi et in vestem meam miserunt sortem, et milites quidem ec fecerunt. Stabant autem juxta crucem Iesu, mater eius et soror matris eius, Maria Cleope et Maria Magdalene. Cum vidiset ergo Iesus matrem et discipulum stantem quent iligevat, dicit matri, mulier exe filius tuus, deinde, dicit discipulo, exce mater tua, ed ex illa ora accepit eam discipulus in sua. Post hoc, sciens Iesus, cui iam omnia consumata sunt, ut consumaretur scriptura dicit, sitio. Vas positum erat aceto plenum, spongiam ergo plenam aceto isopo circumponentes, obtulerunt ori eius. Cum ergo accepisset acetum, Jesús dixit, consumatum est, ed inclinato capite, tradidit spiritum. Verbum Domini. Entonces Pilato se lo entregó para que lo crucificaran. Tomaron a Jesús y él, cargando con la cruz, salió al sitio llamado de la calavera, que en hebreo se dice Gólgota, donde lo crucificaron, y con él a otros dos, uno a cada lado y en medio Jesús y pilato escribió un letrero y lo puso encima de la cruz en él estaba escrito Jesús el nazareno el rey de los judíos leyeron el letrero muchos judíos porque estaba cerca el lugar donde crucificaron a Jesús y estaba escrito en hebreo latín y griego entonces los sumos sacerdotes de los judíos dijeron a pilato no escribas, el rey de los judíos, sino, éste ha dicho, soy el rey de los judíos. Pilato les contestó, lo escrito, escrito está. Los soldados cuando crucificaron a Jesús, cogieron su ropa haciendo cuatro partes, una para cada soldado, y apartaron la túnica. Era una túnica sin costura tejida de una pieza de arriba abajo, y se dijeron, no la rasguemos. Si no echemos a suerte a ver a quién le toca. Así se cumplió la escritura. Se repartieron mis ropas y echaron a suerte mi túnica. Esto hicieron los soldados. Junto a la cruz de Jesús estaban su madre, la hermana de su madre, María la de Cleofás y María la Magdalena. Jesús, al ver a su madre y cerca al discípulo que tanto quería, dijo a su madre: Mujer ahí tienes a tu hijo. Luego dijo al discípulo, Ahí tienes a tu madre. Y desde aquella hora el discípulo la recibió en su casa. Después de esto, sabiendo Jesús que todo había llegado a su término, para que se cumpliera la escritura dijo, Tengo sed. Había allí un jarro lleno de vinagre, y sujetando una esponja empapada en vinagre a una caña de hisopo, se la acercaron a la boca. Jesús, cuando tomó el vinagre, dijo: «Está cumplido». E inclinando la cabeza, entregó el espíritu. Palabra del Señor. Tote un paredo que en Jopilatos auton autois estauroce, parelabon un toniesun, kai bastatson geauto ton stauron exelten eiston legomenon craniutopon. topon. ho legeta hebraisti golgotha ho auton estaurusan kai metautu alus duu en teuthen kai en teuthen meson de ton jesun egrapsen de kai titlon ho pilatos kai edeken epitus tauru en dege gramenon jesus ho natsarios basileus ton judaion tuton un ton titlon ολόι ανέγνωσαν τον Ιουδάιον, εν εγγύς εν χωτόπος τεσπόλαιος χωπού εσταυρώθε χω Ιησούς καί εν γεγραμμένον Χεβραϊστή, Ρωμαϊστή, Χελενιστή. Ελέγον οὐν τὸ πιλάτο χωί αρχιερέης τῶν Ιουδάιον, με γράφε χω βασιλέους τῶν Ιουδάιον, Ἀλλ χω ἐκέινος ἔπεν βασιλέους ἐμῖ τῶν Ιουδάιον. apecrite ho pilatos ho gegrafa gegrafa hoi un stratiotai ho ti estauros anton iesun el avonta himati autu kai epoiesan tesara mere he castos stratiote meros kai ton hitona en de ho hiton arafos ek ton anothen hifantos di holu. epan un pros alelus με σχίσομεν αυτόν, αλλά αλλάχομεν περί αυτού τίνο έσταει. Χινά χεγραφέ, πλερωθέ, χελέγουσα. Διεμερίσαν το τα χυμάτια μου χεαυτόη, καϊ επί των χυματίσμων μου έβαλον κλέρον. Χόι μεν ουν στρατιώτα η τάουτα επόγεσαν. Χαϊστέκε ει του Ιησού χε μέτερ αυτού, καί χε αδελφέτες μετρός ούτου, Μαρία χε του κλοπά, καί Μαρία χε Μαγδαλενέ. Ιησούς ούν, ειδόν τεν μετέρα καί τον μάθετεν παρεστό ταχον εγάπα, λέγει τε μετρή, γύναι, είδε χωγουλιό σου. Είτα λέγει το μάθετε, είδε χε μέτερ σου. kai apakeines tes horas elaven homathetes auten eis ta idia. Meta tutu, eidos ho Iesus hoti ede panta te telestai, hina tele iothe he grafe legei dipso. Skeuos ekeito oxus meston, spongu un meston tu oxus, hysopo perithentes, prosenen prosenen kanautu tostomati hote un elavento oxos ho iesus eipen te telestai kai clinasten ten ke valen paredo ken to pneuma ho logos tou kyriou dominus boviscum. benedicat vos omnipotens deus pater et filius et spiritus sanctus amen Benedicamus Dominum. Deo gratias.